Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer uɣmis n tṣebḥit n wass-agi n ssebt, 11 tuber 2025, anda wen-d-wwiɣ yiwet tḥawact isallen, ma tebɣam ad as-id-teslem, qqimet-d yid-neɣ. Lmezwir, lḥala n tegnawt, akka d-tettwalim dakini, lḥala n tegnawt tɛemmer d isigna, dakini Tizi Wezzu, tteswira-yagi neṭṭef-itt-id ṣṣbeḥ n wass-akini, ɣef lewhi n 7, muqlet igenni amek yeččur, meɛna ageffur ulac. Pour le moment, ageffur ulac. D acu, ɛla ḥsab ssrabes n tegnawt, qqaren imahat ad d-yewwet ugeffur ɣef lewhi n ssaɛtin, akkenni alamma yeɣli-d yiḍ ɣef 8 n yiḍ. Donc, ḥadret iman-nwen, awit ssiwan, awit ayen izemren ad tɣummem yes, ma yella yewwet-d ugeffur. Nettkemmil isallen-nneɣ, ad nuɣal ɣer terbaɛt n la JSK ɣef leqdic neɣ ahil n leqdic i tt-ittrajun deg wussan akka gar-aneɣ, kra n wussan. Tura d aheggi tettheggi, tesɛa rebɛa temliliyin ad d-ilin gar 17 arma d 29 tuber. Anti tikini, d tiki d-tettwalim akka dakini. Donc, tarbaɛt n la JSK ad terzu ar Monastir di Tunes, anda ara turar ass n 17 tuber, dinna d tarbaɛt akini n l'US Monastir, ilmend n uḥric wis sin, neɣ le deuxième tour, donc le deuxième tour, la Ligue des Champions, ad uraren di stade iwumi qqaren Ṭayeb Mhiri, ɣef 3 tmeddit. Voilà. Donc, wagi le premier match le 17 octobre, mbeɛd ad t-id-yetbeɛ temlilit gar la JSK akked l'USM Xencla, dakini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, ass n 21 tuber. Sin ɣer-s, la JSK ad terzu ɣur-s Monastir, ass n 25 tuber, di taggara ass n 29 tuber, ad terzu la JSK ɣer Beccar, anda ara turar nettat akked la JS Saoura. Wagi d programme, surfet-iyi, le programme la JSK gar-aneɣ kra n wussan, donc le 17 ara tebdu. Tura tettheggi, ɛla kulli ḥal, bac ad tqabel timlilit akini, l'US Monastir di Tunes. Iḍelli turar la JSK nettat akked Lqubba, RC Kouba, turar iḍelli nettat akked Lqubba, i terbeḥ sin iswiyen ɣer yiwen, iswiyen i d-yewwi Malki akked Ben Ɛṭiya. Wi d-yekkan akk si temlilit-agi, Ben Rabaḥ, teẓram Ḥadid iruḥ à l'équipe nationale, Mwali, Ben Lawel, Bot, Ben Ɛṭiya, Crir, Sar, Buǧemɛa, Tictic, Axrib akked Malki. Aṭas n yimyura-nni iɣaben ɣef temlilit-akini, xaṭer ruḥen à l'équipe nationale, neɣ asleɣmay Zimbabwe, donc isemmeḥ-asen ad reyḥen un peu plus par rapport ɣer temlilit i d-itteddun dihina di temlilit, donc i d-itteddun dihina di Monastir, u ilaq ad terbeḥ la JSK, ameddakel-nneɣ Ɛmer, dakini di marché couvert, iwekked-aɣ-id belli la JSK ma yebɣa Rebbi aseggas akini ad taweḍ, ma ulac, ad taweḍ en finale la Coupe de la Ligue, u diɣenni ad tfak s tamezwarut neɣ d tis snat i tilɣuɣa. Iniwt amin. Tanemmirt i Ɛmer i ixeddmen dakini di marché couvert, i ɣ-d-isferḥen s lpronostic akini, twalam-d la vidéo-ines, ɛla kulli ḥal. Donc voilà, En attendant, tarbaɛt n Lezzayer diɣen yettheggin ad turar nettat akked l'Ouganda ass n 14, ass n 14, normalement, abrid iɛeddan nniɣ-awen 16, ɣelṭeɣ, ass n 14 tuber ɣef 5 tmeddit, dagi deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, ḥemmlen annar-agi d lɛali-t, yeɛni, u trebbeḥ fell-as terbaɛt taɣelnawt, terbaɛt n Petkovic. Donc, ttheggin, même dagi Tizi Wezzu, imḍebbren ttheggin i temlilit akini, c'est un caractère national et international, xaṭer d la Coupe du Monde, u diɣenni terbaɛt n tmurt n Lezzayer dayen tqualifié, mais quand même, timlilit-agi n l'Ouganda, ilaq ad tt-terbeḥ. Yella-d unejmuɛ i lwilaya, rrif lwali, aṭas n yimḍebbren i d-yekkan bac ad d-heggin i temlilit-agi-nni. Dɣa iḍelli yeffeɣ-d wawal di internet sɣur Stade Ḥusin Ayt Ḥmed i d-yeqqaren belli aznuzu n les billets ad yebdu ass-akini n wass n ssebt 11 tuber ɣef 12. Win yebɣan donc ad yewqem, win yebɣan ad d-iréservi, ilaq ad d-iréservi akkagi, donc ass-akini ɣef 12 ad yebdu uznuzu les tickets. Ayen nniḍen isallen di ṣṣebḥit-akini, ass-agi normalement di Ɛin Zzawiya ad d-tili yiwet tegnit usmekti uselway aqdim n ugraw aɣerfan n lwilaya, ad t-yerḥem Rebbi, Rabeḥ Ɛisat, yettwanɣan s leɣder. Donc, ass-agi ad d-yili uṭerḥem fell-as zdat uẓekka-ines i tmeqbert n Ɛin Zzawiya, normalement ɣef 10 ara d-tili tegnit-agi, neɣ 9 neɣ 10, lmuhim, ad d-yili uṭerḥem-agi, recueillement, ɣef 10, akka t-id-wwin dakini, les pages i d-ihedren ɣef temsalt-akini, Rabeḥ Ɛisat yefkan isem-is i yiwet temzizzelt, concours du village le plus propre, taddart icebḥen, tmurt n Leqbayel, 12 iseggasen ayagi tura, igi i d-tili temzizzelt-akini n ccbaḥa n twennaḍt, di tudrin surtout, aseggas-akini, la cérémonie ad d-tili ass n 16 tuber deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer akked Mulef, azal n 83 tudrin ara d-yekkin, i d-yekkan temzizzelt-akini, donc, ad xeyyren tmanya tudrin ara yawin des programmes akkagi, donc ad d-yili wayakini à partir de 9 heures, ass n lexmis 16 tuber, ara d-yili tmeɣra-yakini, d tameɣra axaṭer, voilà, temzizzelt yewwin isem n Rabeḥ Ɛisat, ad t-yerḥem Rebbi, ad d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Voilà, donc, takini d tteswira dɣa n recueillement n Rabeḥ Ɛisat, akka tettwalim dakini, donc, la précision, les précisions ttuɣ ur tent-id-sɛeddaɣ ara. Donc, ass n ssebt 11 tuber 2025 ɣef 10, di Ɛin Zawiya, ara d-yili usmekti n Rabeḥ Ɛisat. Sin ɣer-s, bien sûr, c'est le concours akini i d-yettilin juste après deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, akka, tafugla n tikci n warrazen i tudrin ifazen neɣ icebḥen. Voilà, kul yiwen tamaziɣit-is. Qqaren kul yiwen taqbaylit-is, tura ad neqqar kul yiwen tamaziɣt-is. Akka dakini, la cérémonie s trumit de remise des prix au village lauréat, le 16/10/2025, à 9 heures, donc, uxxam n yidles n Dda Lmulud At Mɛemmer n Tizi Wezzu, voilà, Dar Ttaqafa Mulud Mɛemmri, Maison de la Culture Mulud Mɛemmri. Donc, voilà d acu ara d-nini ɣef waya. Ad wen-d-fkeɣ kra n ttṣawer ɣef yiwet n tebḥirt n baylek neɣ jardin public i yellan niqal iḍaɛ complètement. Taggara, tineggura-yagi i taɣiwant n Tizi Uzzu, neɣ la direction de l'environnement, ur ẓriɣ ara anwa, ixaṭer il y a aucune affiche qui indique d acu les travaux yettwaxedmen, d acu ara d-yeffɣen dihina di tebḥirt-agi n baylek, i yellan rrif n Kerrad Racid, i yellan rrif diɣenni tɣiwant n Tizi Uzzu. Normalement, chaque projet, mi ara yili un projet, ad xedmen une pancarte, ad d-inin acḥal le délai, ad d-inin d acu ara xedmen, ur d-yelli ara. Donc, c'est pour ça ur d-yessekra kan ttṣawer leqdic yetteddu, ur neẓri acḥal ara yekk. Akka tettwalim, donc bdan ttɛawanen les allées dinna, akka tettwalim dagi tteswira tamezwarut. Tteswira tis snat, d takini, tteswira hatan d acu i xeddmen dinna, jardin-akini, en travaux dinna, niqal yečča-t ubuneqqar, jardin-agi yečča-t ubuneqqar niqal, atan waqila yekker sseɛd-is ad tqeɛɛed tɣiwant n Tizi Uzzu. Ad fakeɣ, ur ẓriɣ ara d acu yettɛeggiḍen akkagi. D ṣṣut diri-t, surfet-iyi. Ad nfak s kra n ttṣawer, tteswira-yagi mi rziɣ iḍelli ar tama n Meqbu, ṭṭfeɣ-tt-id seddaw tzibert, tizibert i yi-d-ismektan ḥbib-nneɣ Si Buǧemɛa Ɛelyan, n At Ziki, i ixedmen lmeǧhud-is bac ad d-ismekti amkan-akini, anda i ggran, yeɛni, les résistants, imeɣrasen imezwura i idufɛen ɣef tmurt n Leqbayel, ɣef tmurt n Lezzayer, asmi d-tekcem Fransa. Donc, voilà, nettsellim ɣef Si Buǧemɛa Ɛelyan, taddart Iger Ɛemran, nerza ar dihin yiwen ubrid, nexdem-awen-id reportage dinna. Voilà, ma tebɣam ad twalim, ruḥet ad twalim dinna. Voilà d acu i wen-id-ḥawceɣ di ṣṣbeḥit-akini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid d-iqqimen ad d-iwali ayakini. Xedmut j'aime, partagez, txedmut-d les commentaires ɣef leqdic-akini i nxeddem. Ma tebɣam, ma ur tebɣam ara, ulac fell-as. Ččaɣ-kent di lxir, lehna, ar tufat.